6, 5, 4, 2, 1, buon anno! se ti muovi così tanto non ti metto a fuoco dai ho portato la colazione non ti metto a fuoco non ti metto a fuoco non ti metto a fuoco è bello perché così sembra Batman si vedono queste orecchie nere si vedono queste orecchie grazie